Anyong sa inyo. Mointro punta kog adin my life asa Kurimaw diri sa Korea. Giatay oy. Udtong tutok kay sa nga tanan ibis na rest ko anak ko time nako. Kitry nako nga mag kanang practice pa og kumsa kay kita na magitagan-an sa bato ni Darna. And syempre dili pwede na maghinay-hinay ta kay kaning paspas ba kaya to ang mga kauban sa likod no dili ta pwede matambakan. Karon duha mi nagkumsa balit tulo akong tuyukan, mutuyo ko og sasang, mutuyo ko og packing, mutuyo ko sa kumsa. And then munang nagpractice ko, it's because gusto nako makakita og way nga kanang madali nako og kumsa nga kanang dili malibat akong mata kay kanang human na mo og check anang outer space outer layer unsa ba na outer zone or unsa ba na